Merhaba arkadaşlar, ben Burak Güngör. Bugünden itibariyle MATLAB Arduino haberleşme videoları çekmeye karar verdim. MATLAB arayüzünü kullanarak Arduino'muzda bazı projeler yapacağız. Bu projelerin öncelikle ilk videosundasınız. İlk videoda basit bir led yakma uygulaması yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Bunun için gerekli olan malzemeler Arduino Uno ya da Mega herhangi bir Arduino kartı yeterli. Bunu MATLAB'da kart biçimini tanıttıktan sonra gerisi basit. Bir adet led, gerekli jumper kablolar, breadboard lazım. Breadboard'a ihtiyacınız da yok aslında. Arduino'nun çıkış portlarını kullanabilirsiniz. Direkt led'i Arduino'nun pinlerine takabilirsiniz. Bunun için hazırsanız başlayalım. Ve bir adet breadboard. Şu unumuz. Şu breadboard'umuz. İsterseniz breadboard'da kullanmayabilirsiniz. 2 adet jumper kablo ve bir led. Basit bir şekilde. Breadboard'a da gerek yok. Direkt led'in ayaklarına dijital pine ve GND'ye hangi dijital pinden çıkış yapacaksanız MATLAB'da ona bağlamanız yeterli oluyor. Ben jumper'la yapayım. İlk projeyi. Arduino'nun 7. pinine bağlayacağım. 7. pini breadboard'a. Breadboard'da led'in uzun bacağı artı kısa bacağı eksi. Dijital 7. pinden çıktığım kabloyu led'in artısına bağlıyorum. Uzun bacağına. Kısa bacağında GND'ye eksiye. Evet. Arduino led'im hazır. Şimdi Arduino'yu bilgisayara bağlayalım. Burada önemli olan Arduino'yu bilgisayarın hangi portuna bağladığımız. Bunda da emin olmak için Arduino uygulamasını kullanacağım. Arduino'da araçlar bölümüne gelip portun Arduino'nun hangi porta bağlı olduğunu buradan bulabiliyoruz. COM3'e bağlı olduğunu teyit ettikten sonra Support bölümünden ekliyoruz. Burada MATLAB'ın desteklediği, örnek olarak bize sunduğu Arduino kütüphaneleri falan var. Öncelikle işte burada installed dediği için ben daha önce yükledim. Arduino için. Simulink destekli Arduino. Aynı şekilde görüntü işlemede USB webcam kullanırken gerekli olan kütüphane. Bilgisayarınızla radyo frekans aracılığıyla haberleşmesi için Raspberry Pi, HCSR04 mesafe sensörü gibi bir sürü kütüphane mevcut. Burada Arduino için bunu indiriyoruz. Ben indirdim. Bu yüzden manage yazıyor. Sizde download and install yazar. Buradan kurulumunu yaptıktan sonra MATLAB'ı tekrar açmanız rica olunur. Çünkü aksi takdirde hatalarla karşılaşabilirsiniz. İlk etapta Arduino ve MATLAB haberleşmesinde hiçbir şey bilmiyorsak şurada Help bölümünde Arduino yazıyoruz buraya. Connect to Arduino Hardware. Burada Arduino'muzu MATLAB'a nasıl tanıtacağımız anlatılmış. A değişkenini Arduino yazarak kütüphaneye eklediğimiz için bu hata vermeyecektir. Arduino'nun hangi porta bağlandığını buraya mesela biz COM3 yazacağız. Arduino'nun hangi çeşit Uno mu, Mega mı, Nano mu, hangi çeşit bir kart olduğunu buradan yazıyoruz. Burada başka neler var? Bizim işimize yarayan libraries. Yani burada örnekte verdiği gibi Arduino, COM3, Uno, libraries bu şekilde kütüphaneye ekleyebilirsiniz. Bizim indirdiğimiz pakette I2C, servo ve I2C'de
kütüphaneleri destekleniyor. Bu üçünü ekleyebiliyoruz. Burada Arduino'ya ekleyebileceğimiz komponentlerin örnek kütüphane komutları verilmiş. Configuration pin, read digital pin dediği dijital pinlerine bağlı herhangi bir sensörü okumaya yarıyor. 1 veya 0 mı durumunu MATLAB Arduino'dan alıyor. Write digital pin dediği zaman dijital 2 ve 13 pinleri arasında bağlı olan LED'i yakma komutu bu. Yani write digital pin dedikten sonra A virgül hangi dijital pine bağlı olduğu ve 1 mi 0 mı? 0 verdiğimiz an 0 voltaj, 1 verdiğimizde 5 voltaj verecektir. Write PWM voltajda Arduino'nun bazı pinlerinde olan 3, 5, 7, 9 gibi PWM destekli pinlerinde PWM voltajı vermeye yarıyor bu kod. Motor sürerken DC motor. Bu da o şekilde. Plyton dediği buzzer taktığımızda Arduino'muza bunu farklı frekanslarda bir nota oluşturmaya yarıyor Plyton. Piezo speaker dediği için. Read voltaj analog pinlerine bağlı herhangi bir sensörün değişen direncini, yani dolayısıyla değişen voltajını okuyup bunu sürmemize yarıyor. Sıcaklık sensörü taktıysanız sıcaklığa bağlı direnci değişeceği için gerilim de değişecektir. Bu gerilim değişme parametrelerini bir matematiksel formüle döküp kütüphane oluşturabilirsiniz, sensör kütüphanesi. Öncelikle biz burada yazıldığı gibi Arduino'muzu tanıtalım. Bu komut penceresi. Buradan da tanıtabilirsiniz. New script diyerek de tanıtabilirsiniz. Komut penceresi dediğimiz gibi denetleyici bir özelliği yoktur. Direkt yerine getirir. Herhangi bir hatada tekrar yazmanız gerekli olur. Komut adı üstünde. Burada ise işte denetleyici mevcut. Hataları falan daha önce görebilirsiniz. İlk etapta buradan yazıp göstermek istiyorum. Arduino. Biz COM3'e bağladık. Ve kartımız Uno. Bu şekilde yaptıktan sonra Enter'a basarsam Arduino'dan bilgileri alır. Bağlı olup olmadığını bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Görüldüğü gibi Arduino with Properties COM3'e bağlı Uno kartı. Kullanılabilir pinler D2, D13. Analog pinler A0, A5 arasında. Daha önce ben eklediğim için kütüphane servo çıkıyor. Şimdi burada da göstereceğim. Öbür tarafta da Write Digital Pin. Artık A yazdığımız yerde Arduino'yu görecektir. Pin LED'i hangi pine bağladığımız, hangi dijital pinden high vereceğimizi biz LED'i D7'ye bağladık. Onu gösteriyor. D7 virgül 1. 1 verdiğimiz an, Enter'a bastığımız an LED yanacaktır. Görüldüğü üzere. Bunu kapatmak için, yani o 7. dijital pininden 0 volt vermek için ise MATLAB adı üstünde matematik kütüphanesi olduğu için 1 ve 0 ile çalışıyor. 0 verdiğimde LED sönüyor. Bunu yukarıda komut satırında yazmak istersem ilk önce artık biz Arduino'yu A'ya attığımız için eğer ben burada ya da burada A değişkenine tekrar Arduino atmaya çalışırsam bana hata verecektir. Şu şekilde göstereyim. Tekrar tanımlıyorum. Enter'a bastığımda bana hata verecek. Çünkü Arduino bu yeni bir bağlantı kurabilmek için objeleri silmeniz gerekmektedir. Çünkü A değişkenine bağlı bir Arduino zaten mevcut diyor. Portları temizlemek için ise ister clear al, ister clear port, iki komutta işe yarıyor. Gördüğünüz üzere sağdaki A değişkeni gitti. Artık A'ya bağlı bir Arduino, bir A'ya bağlı şey yok, bir değer yok. CLC deyip tekrar yukarıda New Script deyip açtığım editör bölümüne yazıyorum. Arduino bağlayacağım tekrardan. COM3'e bağladım. Uno kartımın biçimi. Kütüphane eklemek isteseydim mesela servo kuracaktım. Buraya libraries ve servo'yu eklemem gerekirdi bu şekilde. Ama ben sadece LED yapacağım için şu an bunu kullanmıyorum. Arduino Uno. Her ihtimale karşı bunu başa eklemeliyim ki eğer daha önce siz bağladıysanız sonra bu kodu çalıştırmak istediğinizde hata verecektir. Bu hatayla karşılaşmamak için bir tedbir amaçlı clear all komutunu ekledim. Artık Arduino A değişkenine atandı.
Ben write digital pin A dediğim zaman LED'i tekrar yakma komutunu anlayacaktır. Pause 2 milisaniye virgül write digital pin D7 portuna bağladığım için LED'i D7 yapıyorum ve 0 diyorum. Çalıştıracağım. Kaydedilsin. 5 diye. Varmış 4 diye. Şimdi çalıştırıyor. United 4'ü yaktı. Ve söktü. Söndürdü. 2 saniye bekleyerek. Bunu devamlı yapmasını istiyorsanız for kullanmamız gerekecekti. For i eşit 0 2 nokta üst üste 20 0'dan 20'ye end. Şurada virgül yok. Bakalım çalışacak mı? Burada pause atmadığımız için tekrar başlatıyor. Bunları bir yapalım. Durdurup tekrar başlatıyor. Aynı kod gitti. Ben bunu neden durduramadım? Quite debugging dedim. Run diyorum. Gördüğünüz üzere çalışıyor kod. Bunu 21 kez yapacaktır. 0'dan 20'ye kadar. İlk dersimizdeki ilk uygulama böyleydi. İkinci örnekte servo kontrolü. Üçüncü örnekte ise herhangi bir sensörü bir input ve output kullanarak herhangi bir sensörden bilgi alıp çıkış yapacağım. Bunu servo kontrolde falan sürmeyi planlıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım yararlı olmuştur. İyi günler.